Assalamu alaikum, Eid Mubarak. Video furasta saiban, video like, share beggín gorí diban. Añár bandóbi ókkole hoódde, tui eçé ekká táikkos? Añí hoóidde, añáttu ruzallá fet furedde. Kase haliya Eid añára kúci goríyum. Añí kúciye biyam goittó giyói de, onoráttu kúci lager né Eid aiyédde? Kúci lagilé like, share, comment gorí aiban. Assalamu alaikum warahmatullah, Eid Mubarak. Onora keén asó, bála asó ni? 20 tarík, 3 mac, 2026, 5ta PM. Onora Arkan Rohingya Taekwondo lekíle YouTube mazé faiban, like, share, comment beggún gorí diban. Rohingya manúic beggíne mehénnot goró, beggíne mehénnot goríle tara diya fataka loi félai Rohingya fataka dibolla cesta goríyum. Senior manúic ibáye beci mehénnot gorér decólla, fura Rohingyalla, aró bout manúic asé mehénnot gorér de, onora dua goríban. Onoráttu kúci lage né iín dekíle, onoráttu bála lage né iín dekíle, onoráttu. Assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. One eto durottú zalaisí kitá, iín de onor foribare mana no goré, onor góror mazé hoctó no? Onottú de feca ói giyé gorí, hár iín halla goron de. Nizorlla no, nizorlla eka no, nizor fura Rohingya koumolla, iín añáráttu hon, añáráttu direct, añárár hók ói giyé, iín añárár foroz ói giyé de tolla. Thík asé, cúkuriya. Hoctó no ki, hoctó ói, Allar hókum asé, keén goijjum. Hoctó óileyo kéladula hodin añáráttu feca ói giyé, neca no, añárár feca ói giyé, tolla aiyóre gorá foredde eri. Tui edde ki lobi de? Punjabi, shirt, boot, mottor zin loi loi, tui ki lobi? Añí forok genji, maiyafuainde jinis ottor beci lage. Añára to ekzonor hóbor ekzone loi. Añára Rohingya manúicor hodúne hóbor no lo. Gorib manúic hodún asé de ine ki, añára dhílla gorib manúic asé de ine ki loi, ine ki no lo. Ine honikkar hóbor no sa. Yián óilde Rohingya kemp, bála hotá fusár lode manúic hom, harami gorede manúic beci. Kelafor fuain beggíne hok sole faidde no fari, añárattú hóbor loonor dorhar. Tóile haliya fuain beggínore dhakiyóre kelafor mazé óde tóile ekzonottú ekzone fusár loi. Añí Cómsida bibi thencóne góttu neelli giyói de siyasir ofisor maçot, dhaktarhánar muúntu. Thencón óiye de añárar kelafor fuaindor, fura Rohingyar maincór. Kempor bútore zedún manúic asé, eddók manúic cúkot, ar eddók manúic beci dukkót. Dukkót zará asé, tará idda hos solai no fari, bazar gorí no fari, tará handi din dekíle beci fet fure. Añí elakattú beraiyóre aiyí de, eddók maincé hos loi faijjé, ar hodún loi no fari, iín dekíyore beci afsus lage. Aziya decót zaitam bóli sinta iín gorá no foitto, ei afsus iín gorá no foitto. Decór sinta gorí gorí así de, añára gura fuainde decór sinta gorí. E ofis iín añáráre fuzílla baindé de hondilla cúndor gorí. Onora ki mone goró, incáallah, añára Rohingya manúic keén dami dikkó né? Beggínottú decór yadgari gorónor dorhar, beci mehénnot goró. Dikkonari fuzí kemp, eddók maincóttu eçé tákite bála lage, zaráttu decór than asé, taráttu bála no lage. Bandóbiye hoódde, tui eçé sinta gorí kiyá tiyai táikkos? Añí hoóidde, Romzanolla fet furedde, ruzalla fet furedde, aziya ruza céc. Eçé hoódde, haliya Eid no ni, tui hos sor ki loiyós, sai añáráre dahá gái. Ar hotá hoiyé de añáttu kúci laiggé, añí taráre hos sor daháibolla nizaidde. Toi añára Rohingya manúic, onoráttu keén lage, Eid eçé kúci lage náki decót kúci lage? Komen gorí aiban, añára hos sor loi din daháidde. Hos sor daháileyo añáráttu monor mazé cánti nai, añáráttu decólla beci fet fure. E hoor iín loiyóre añí monoré kúci gorí no fari, barbar decólla fet fure. Onora ki mone gorón, talfalor sáni gór, nuwa hoor iín loi añárár mon zuraibó? Mon zuraibó de, nizor decót zai but iín finí nizor gór bari faile. Idor mazé nuwa hos suwar iín finá fore, no finíle, no kinile maincé kissú hoibó. Kempor daitto ye falon gorá fore, nizor decór yadgari yó gorá fore. Añí ekkán onuród gorí de, zará fuaindóre hos suwar loi diyóre mon kúci gorór, taráre decór yadgari yó gorí diba. Kempot tákiyóre fuzí aindóre kúci goillé no óibo, decór yadgari yó gorá foribó. Cúndor hoor iíne mon zuraibó né, cúnar Arkanor dhílla honódin óibo né? Tiya neçile tuáñr monottú tuñí fusár goríba, tuáñr dile tuáñr mone tuáñre zuab dibou. Hos sor daháir din honikka hóraf mone no goríba, iín añára Rohingya maincóre icára didde. Gorib manúic asé, hos suwar loi no fare, Allar hañsé dua goró, Allaye toufik dibo, loit faribá. Incáallah, añára fura Rohingya maincólla dua gorí, onorá yó beci beci dua goríban fura Rohingya maincólla. Tendar ine mon no zura, but ine mon no zura, ebbar zaito mone hoó de Arkan saibolla. Ó Allah, añára decór mazé endilla hossá félai aiccí de no, ó Allah, tui añáráre toufik de zeno decót zai fari fán. Rohingya báiyain beggúne Idor nomás fori decólla dua goró, incállah añára yó bicí bicí dua goijjúm. Añára training gorí dim beggín decólla. Añára eçé yó kéladula gorí decót zaiyóre kéladula goijjúm incállah. Onoráttu biccác lage né, aiyóre training gorí soó, Allaye dilor bútore biccác foida gorí dibou. Añí ar zagat zargói de training goríbolla zaga yíanottú Arkan dahá zai. Onoráttu Arkan Rohingya Taekwondo goittó mone hoilé Idor fore aái bótti óiban. Cónibare Id, agami cúkkurbaré jumár fore kelab kúlibou. Onorá bicí bicí dua goríban, bicí bicí training gorí faridikká. Training gorí dim fura Rohingyalla, fura Arkanolla. Suá suá dahá zar de íba Mondu Boli Bazaror far. Añí yó tai training goríle Boli Bazar Sadulla sóror monot fore. Añár nanaró gór óiye de Sadulla sór. Añár baforó gór óiye de Kiyokto. Entú Sadulla sóror muró dahá zai, Kiyoktor muró dahá no zai. Añáttu dhor lage ná, añáttu dhor hoó de íba félai di de, onorá añálla dua goríban. Endilla uore training goríle nisor mikká sailé dhor no lage, age dhor lagito. Cíkile dhor hoó de íba zagói, himmot de Allaye. Kiyólla zano né, Allar bonda Rosulor ummot. Ar óiye de Ruáingga háñti musolman. Ruáingga musolmanor imanor takot bicí cokto. Etolla bóli Ruáingga maincóre hoó de decór yadgari goró, decólla ham goró. Ó soó Arkan suá suá dahá zar de, onoráttu fen no fure. Onoráttu cúnar Arkanolla fen no fure, añáttu mone hoó de ehón zaibolla. Onorá yó soó faáror uore uçí Idor nomásor fore onoráttu yó decólla bicí fet furibó. For uzu no diyó de yían ar decór uzu do. Id zan decót zai gorí faridikká. Añára kemfor mazé zedún maincé training goré beggíne decór uzu diyan do. Cúdu kéladula goríle noóibo, ek lombore decólla ham gorón. Ela añárar kelafor fuain beggínoré hoóidde, senior junior beggínoré Allah basai rakíle Idor fore agami cúkkurbaré jumár fore aái zaiyógoi. Ar mazé cómoi faile biyam goríba, noóile théng buwá zaiboi. Taekwondo mackala toiyé de ek lombor théngoré firi rakón. Ar ekkán hotá óiye de, baf mattú Idor nomásor fore kóma saiban, murubbi ókkolóttu dua saiban, gura fuaindóre ador goríban. Yían óiye de ek lombor ham, kúb monot rakíban. Karon Rohingya Taekwondor kelafot bála cíkka de de, hóraf cíkka honódin no de. Añára Rohingya báiyain bóinain, fura fitibir manúic añára Rohingyalla bicí bicí dua goríban. Bidiyó saiyóre cúndor lagíle bidiyó laik céar gorí diban, fuaindóre aiyóre kelafot bótti gorai diban. Taekwondo cíka de Camp 2W, Ebor Lokot, Mastor Selime. Onorá bicí bicí dua gorí. Allah hafez, bye bye. Añí Cómsida Bibi, fura Rohingya maincólla dua goríba. Assalamu alaikum.